turu taʻata. ʻO ʻoe anaʻe paha te taʻata tei ʻore i ʻite ʻua fifi hoʻi te ʻāfata turu taʻa. Fifi nō te parau nō te moni, e? Nō te mea, i te hopeʻa matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua huru maitaʻi riʻi te oraraʻa i roto i tō tātou fenua. E te toparaʻa mai te tirotiro Covid-19, fifi rahi ia i noaʻa ia tātou. ʻAita te hōtēra ʻua tāpiri, ʻaita te touriste faʻahou, e mea rahi te rave ʻohipa, e ʻua faʻaea te fare. E te taime, mea pāpū ia tātou, te moni tā te ʻāfata turu taʻa i ʻōfaʻihia e pauroa te ʻāvaʻe, tei niʻa i te 8 mīria, mai terā te huru. Vaʻu tiʻahapa. E, i te toparaʻa mai teie tirotiro, ʻua topa mai terā faito moni i niʻa i te 1,5 i niʻa i te hānere. Mea, e 5 mīria. 1 mīria i te ʻāfa. E nā roto teie toparaʻa, ʻua fifi rahi terā i te manaʻo nei mātou. Noa atu, ʻaita te haʻapāpūraʻa i roto i tō mātou rima. Te manaʻo nei mātou, ʻua pauroa te moni tā te CPS. ʻUa ʻōfaʻihia te CPS te moni tā te fātūhāraʻa, i te ʻāvaʻe ʻAiperera, te ʻāvaʻe Mē, e te ʻāvaʻe Tiunu. Tē peʻapeʻa nei mātou nō te ʻōfaʻiraʻa, nō te ʻāvaʻe Tiurai, e haere atu. I teie taime, ʻua faʻaoti mātou, te SDIRAF, e ani mātou i te taʻata atoʻa. Mau retraité ānei, ʻaore te taʻata, ʻaita e haere atu ra i te retraite, ʻia putuputu tātou. I te mahana 5, te 26 nō teie ʻāvaʻe Tiunu, i mua i te peretiteniraʻa. Haere tātou i ʻō, nō te ani i tō tātou faʻatere. ʻA faʻaara na te mau taʻata atoʻa nō Pōrīnetia. Tei hea te vairaʻa o te ʻāfata. Vairaʻa nō te retraité ānei, vairaʻa nō te maʻi, vairaʻa nō te allocation familiale, e tē vai atu ra, e tē vai atu ra. Faʻaea mau. Faʻaʻite mai te parau mau. I te taʻatoʻaraʻa ra, ia ʻoutou atoʻa. Nō te mea i teie taime, i teie nei ia au e haʻapāpū maitaʻi ia ʻoutou ē, terā te moni e vai ra i roto i te ʻāfata CPS, tō tātou ʻāfata. Tō ʻoutou e tōʻu. Tē haere nei tātou hea? E ʻore ra e te peretiteni tāua mai te reira, te mau feiā haere ra te tau fātūhāraʻa, tāua nō ʻōna te feiā, te roto te ʻohipa. ʻIa hiʻo na vau, e. Nō te mea i roto te tau mea tāpiripiriraʻa. ʻAita vau i faʻaroʻo e te parau nō te retraite. Pēnei ʻaita paʻi ʻōna i ʻite, te reira o te taʻata i roto te fātūhāraʻa i teie fenua, tei niʻa i te hau te 40 tauatini, 40 000. Mea peʻapeʻa. ʻIa hiʻo na au, mea au e nāna, tauturu mai terā, nō te RST, nō te feiā rave ʻohipa, feiā fatu taiete, e terā retraité, e te tauahia. Mea peʻapeʻa. E hia rahi rā mau rata tā iāna. E mea pāpū ia au noa hoʻi iāna. E te hōʻē pāhono. I te mahana mātāmua nō mē. Te matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua ō mātou i roto te putuputuraʻa te syndicat. Te matahiti, ʻaita ʻōna taua mai mātou. ʻUa faʻatae vau te hōʻē puta. Nō te parau iāna terā te mau aniraʻa tā te SDIRAF. ʻAita e pāhono, e piti, fātata e piti ʻāvaʻe teie nei. ʻUa nā vai paha terā. Nō reira, ʻaita mātou i māuruuru te huru faʻanahoraʻa. Tē piʻi nei au i te taʻatoʻaraʻa o tō tātou nūnaʻa. Hinaʻaro na ʻoe e faʻaea te fare, faʻaea atu. ʻIa rā taʻi ananahi. ʻIa taʻi. E aha te mau ʻōpuaraʻa tā ʻoutou e ʻōpua atu i te tau e haere mai nei? Terā ia, hōʻē putuputuraʻa, haʻaputuputuraʻa i mua i te peretiteniraʻa, nō te faʻaʻite i te hau fenua, i te faʻatere i te hau fenua. Tō mātou manaʻo ʻinoʻino, e ʻeiaha terā noa. ʻIa faʻaʻite mai ʻōna ē, te vairaʻa o te ʻāfata. Tō tātou ʻāfata, e ʻere te ʻāfata Auvānia, ʻaore nā te tēnā. Tō tātou, te ʻāfata a te Pōrīnetia, a Pōrīnetia. Te au terā e, Emile, ʻaita ʻo tō nehenehe haere e faʻaʻo i roto i tā tātou ʻāfata e tē vai ānei rā te moni, ʻaore rā ʻaita. I te nehenehe, i te nehenehe, ʻua ʻōpanihia mātou i haere i ʻō. Nō reira, ʻaita te SDIRAF i pārahi i te ʻāfata turu taʻa. ʻAita mātou i ʻō i roto i teie mea piha faʻatere. Nō te mea, parau paʻi rātou, e ʻere paʻi mātou te salarié. ʻOia hoʻi, mea, e salarié tahito mātou. ʻIa paraparau nei vau, paraparau atoʻa vau nō ʻoe te salarié. E paraparau atoʻa rā vau nō te retraité. E, Tē parauparau nei mātou nō te taʻatoʻaraʻa. E faʻaʻite roa e Emile Aruera, ʻaita i pāpū maitaʻi e te ʻāvaʻe tiurai, ʻaufauhia ʻoutou te feiā i faʻatuhaʻahia. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia te nūmera, e? Te nūmera tāʻu i ʻite i roto te internet, e tae noa atu i roto te mau veʻa. Faʻaroʻo vau iā ʻoutou. Tē manaʻo nei au, ʻua pau te moni tā te CPS i teie taime. ʻUa pau. Tē toe hoʻi ia te moni. E moni rā, ʻaita e nehenehe e faʻaʻohipahia, nō te mea, e moni terā, nā te pū nō Māmaʻa, tē vai nei te fenua tā te CPS, tē vai nei te mau ʻāmaʻa tā te CPS, ʻaita e nehenehe e hoʻi haere noa. Teie nei, Emile, mai te peu ʻaita e moni faʻahou, e aha tā ʻoutou haere ra i terā taiʻo mahana i mua i te peretiteni ra? E ani te peretiteni e tuʻuhia mai te tahi tino moni i roto i te ʻāfata? Tāʻu hinaʻaro. ʻIa haʻapāpū mai te peretiteni, te vairaʻa o te ʻāfata. Mai te mea e parau ʻōna e, mai maitaʻi te vairaʻa. OK? E parau atu vau i te feiā retraité. Haere, nehenehe ʻoutou haʻamāuʻa tā ʻoutou moni. Haere paʻi te mau mea tā ʻoe hinaʻaro. Mai te mea e faʻaʻite mai ʻōna iā mātou ē, e fifi hoʻi te CPS. I terā taime, e faʻaʻite vau te mau taʻata i faʻatuhaʻahia. Haʻapaʻo maitaʻi, e tāpūhia. ʻIa haʻamāuʻa noa te moni. Nō ananahi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Emile. Māuruuru. Terā hoʻi mai, faʻaroʻo mai ra tātou i te peretiteni o te SDIRAF, ʻoia hoʻi ia Emile Vanier. ʻOia, tē peʻapeʻa nei te SDIRAF nō niʻa iho i te parau nō te tereraʻa faufaʻa, hau atu ā te parau nō tā rātou moni faʻatuhaʻaraʻa. Terā hoʻi mai, Hiti FM i ʻō nei e pāʻōfaʻi nei. E maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mahana.